Azul i wid iqqaren azul, azul akk fell-awen, azul d aḥmayan. Am akken teẓram, acḥal ayagi, yeɛni, mačči d astehzi, nestehza deg-wen, bac ad wen-d-nexdem akka beɛḍ tvidyutin, akken iqqar Sufyan. Donc, tividyutin d lweqt, ilaq a bnadem ad tfarṣeḍ. Lxedma toujours telha, lxedma, il faut pas hésiter. Xaṭer dagi aṣurdi yesɛa lqima mliḥ, mačči d ddinar, d l'euro. Yesɛa lqima, yesɛa azal ameqqran par rapport ar ddinar-nni n din. Dagi, simmal txeddmeḍ ad tferḥeḍ. Simmal txeddmeḍ aṭas, aṭas, ad tferḥeḍ aṭas, aṭas. Akkagi. Bon, ula d wid yettɣiman ttuxellaṣen, ama d le RSA-nni, sɛan des avantages, loyer ixelleṣ, les aides-nni, ttruḥun ttawin-d lmakla baṭel, lxeḍra, lfakya, ttawin-d kulci ayen i sen-iɛeǧben. Lameɛna nekkini, wellah ma n werbaɛ-nni, nekkini aql-i 65 sna, mais bɣiɣ ad qqimeɣ actif, ad xedmeɣ alamma dayen. Même han sɛiɣ la retraite di tmurt. Dagi, normalement, aql-i en retraite, lukan yehdi Rebbi, nekk kan ur nebɣi ara ad déposiɣ, ad awiɣ la retraite, ttkemmileɣ xeddmeɣ, iɛǧeb-iyi lḥal. Pour moi, axaṭer la retraite mazal-iyi lɛeqliya-nni n tmurt. Win yeffɣen la retraite, yemmut. C'est-à-dire, tiɣmert-nni n lǧameɛ, yuɣal d amɣar, yettxemmim kan ar lmut, ǧahennama, lǧennet, من جبالنا، طلع البدر علينا, dɣa d ayen yekfa lfilm-is. Kinu bɣiɣ ara ad iliɣ n widak. Donc, azul akk fell-awen, wid i ɣ-d-ittabaɛen. Bɣiɣ kan ad d-mmeslayeɣ ciṭuḥ ɣef kra n terbaɛt-agi, soi-disant kkaten tineslemt. Bon, ffren udmawen-nsen. Ad d-sekneɣ udem-iw axir, bac ur s-qqaren ara netta yeffer, ffren udmawen-nsen. Nsemmeḥ-asen, ur ɣ-d-tuqiɛ ara lmeɛna. Nesmeḥsis-asen, nettabaɛ-iten, nettunkuraji-ten, nettali-d ɣur-sen. Ziɣ ay atmaten, kullec d lxedɛa, kullec yebna d tiḥila, kullec, twehhimeɣ nekkini, twehhimeɣ. Twehhimeɣ ay atmaten, imi nessaweḍ akk ar lecɣal-agi, nekkini ur bɣiɣ ara, yeɛni ad rwiɣ iẓẓan ad ttraḥen encore plus. Wallah, ma ḥemmleɣ ad awiɣ yid-i jirikan n licence neɣ lmaẓuṭ bac ad ssexsiɣ times. Contraire, ur ttruḥuɣ ara axir, wala ad awiɣ ajerikan n waman, ad t-sneɣleɣ deg ubrid, ad t-awiɣ ad uɣaleɣ yesmid, ad s-iniɣ aql-i participiɣ. Ala ay atmaten, ma tewwiḍ ajerikan n waman, ruḥ kan sexsi times. Kemmel kan lwaǧeb-ik, d ayen i yelhan. Llan ugad msakit. Ad sen-nini, bon, lxuf, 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 lxuf. Mi a winna tugadeḍ. Nugad akk. Keččini, tesɛa-k-id yemma-k 9 wagguren. I nekkini, acḥal ɛni i tesɛa yemma? Ha? 4 snin yeqqim deg uɛebbuḍ-is am uḥecna. Ula d nekkini, c'est la même chose. Donc, ay atmaten, smeḥt-iyi kan. Donc, ay atmaten, yettuɣaḍ lḥal mi ara nettwali des gens ad teqqneḍ allen-ik, neɣ ad k-d-tini efk-iyi-d tiṭ-ik, ad tt-tefkeḍ. À la fin, ad k-d-yuɣal d aɛdaw en douceur. Ad d-hedreɣ kan ɣef ugawa-agi, d acu yellan gar-aneɣ, gar-i yid-s. Ahat teẓram akk ay atmaten. Teẓram akk belli ma yella wass i twalam yuli-d ar ɣur-i ɣer live, akk les lives-inu. Jamais de la vie. Nekkini am uqjun ttaliɣ ɣer les lives-ines. Parce que ayen akken ixeddem iɛǧeb-iyi. Ttunkurajiɣ-t. Nekkini ayen xeddmeɣ ur s-yeɛǧib ara, mais d'un autre côté, Ḥmed d netta i ɣ-d-ineǧǧren abrid. Ḥmed Aberkan d netta i ɣ-d-ineǧǧren abrid. Iɣenna fell-i zeɛma, soi-disant. Ziɣ ul-is ay atmaten yewwa. Mi d-uliɣ ɣer live anda yella ad yerwel. Uɣaleɣ-as d aḥeckul. Nekk ẓriɣ ɣef wacu, ɣef tninna-nni. Nniɣ-d leɛca isem n baba-s, yemmut, ixeddem i la poste. Nniɣ-d isem-is nettat, ẓriɣ anda tzedɣeḍ a Taninna. Yerna acuɣer akkagi, texdem-d un live ara tekkat deg-i, ur yi-tessin, ur tt-ssineɣ. U yerna tessali-yi-d live-ines, ah. Tessali-yi-d s tmara, tamara, parce que d lxuf, s lxuf. Tugad ad tt-id-klaciɣ. Atan yewweḍ-d wass-im, klacin-kem-id yergazen. Mačči d nekk a x-id-inan wi kem-ilan. Mačči d nekk i d-, nekk ẓriɣ wi kem-ilan. Ẓriɣ akk kullec, akk ttarix-im akk ssneɣ-t, mais ur yi-d-wqeɛ lmal, ẓriɣ même ukud tleḥḥuḍ, anda tetteffɣeḍ, ukud tettbeddayeḍ, anda tettruḥuḍ discrètement, ukud tettmeslayeḍ deg yiḍ, qqaren-iyi-d akk, akk ayen txeddmeḍ akk ẓriɣ-t. Alors, ẓriɣ, ay atmaten iqbayliyen, nekkini, lɛebd ad d-iskan udem-is. Wallah, je préfère Karima, Malika, Nasira, wala agawan yettfaren udem-is. Neɣ taninna-agi yettfaren udem-is. Wallah, je préfère wigi qqar ffɣen-d ṭay-ṭay, ffɣen-d ɛinani, ils sont pas hypocrites, ils sont sincères. Wala tagawat-agi yettfaren. D acu k-ixdem lbaz idurar meskin? D acu k-ixdem itri Leqbayel? Arma t-id-tewwiḍ i lqaɛa kečč d uferciḍ, ah? Ttfarem udmawen-nwen, la tekkatem yergazen. Itri, itri, d udem-is. Ah? Winna ur ken-yejjin ara. Yusef, mi ẓriɣ ur tettɛeṭṭilem ara ad tesɣimem diɣen. Alors uqbel ad tesɣimem i Yusef, sɣimem-d i lbaz idurar, nessusem, sɣimem-as-d i yitri, nessusem. Tura tesɣimem-d i Ḥmed Aberkan. Akka ur ttsusumeɣ ara, nekk bla Rebbi n yemma-twen, ar d awen-kkseɣ ɛeryan. Cfut acu i wen-d-qqareɣ. Cfut acu i wen-d-qqareɣ. Axi agawa, feḍḥeɣ-d numéro n tilifun-inek, mazal ad d-feḍḥeɣ. Lukan ad uɣaleɣ ad k-sleɣ, ur yi-d-tenniḍ ara semmeḥ-iyi a Ḥmed Aberkan. Am kečč am tninna-agi, yella wacu ara d-iniɣ nniḍen encore plus grave. Ḥader ad s-teqqareḍ ṭṭseɣ ɣef sin imeẓẓuɣen, nekki jamais ṭṭseɣ, nekkini d Mḥend Uccen, mačči d Ḥmed Aberkan. Tfehmeḍ neɣ xaṭi? Nekkini aqjun-agi tettwaliḍ akka, aqjun iḥrec, ha? Asa, ad twaliḍ. Ha? C'est un berger belge. Ur yezmir ara ikellex, pourtant iḥrec. Uccen yettɛicin dagi deg umadaɣ-agi, yettwaliḍ anda ddawareɣ? Ha? Uccen yettɛicin dagi, kellxeɣ-ten. Anef tura keččini. Alors, ẓad ak-d-iniɣ, ruḥ ad tceɣleḍ ccɣel-ik, anef-as i Ḥmed Aberkan tranquille. Yerna acuɣer i iɣaḍ lḥal ay atmaten? Ixdem-d yiwen, qqaren-as Kabiliano, un live. Ẓer ma d-texdem yiwen ami-inek un live, ad d-ruḥen la notification. Bon, ala, Malika-nni thedder, ad smeḥsiseɣ-as. Ziɣ yella uqamum n ugawa dinna, ka atmaten, wellah ma ẓriɣ. Armi d-inṭeq kan. Vatci a Ḥmed Aberkan, acu txeddmeḍ dagi? Ziɣ afwad-is yerɣa ɣef Ḥmed Aberkan i t-id-isekkren. I s-imlan d acu ara d-yini, d acu ara iɛḍer, i s-d-ittawin lɣaci. Akka ziɣen i tgam, ya. Ha? Akka. U yerna, d acu trebḥeḍ? D acu trebḥeḍ s lehdur-nni akk i theddreḍ? Ad k-d-iniɣ, la mezgak, la mezgak 10 deg wallen-ik, ma d-yali ineslem, anef-as ad yehder. Ur tezmireḍ ara, ur sen-tezmireḍ ara. Acu n niveau tesɛiḍ leɛnaya-k ay agaw? Je suis sûr et certain, ma txedmeḍ l'université di tmurt, aql-ak-id txedmeḍ dans les travaux publics. Xaṭi-k akk lislam-agi akk. Ahat tesɛiḍ, asmi telliḍ terminale, peut-être ahat tekcem-ik ciṭuḥ tneslemt-agi, tettẓallaḍ bac ad d-tawiḍ lbak, tessneḍ akk ciṭuḥ-agi d-teqqareḍ akkagi. Ma asmi d-tewwiḍ lbak, zeɛma tettaxreḍ-as. D kemmini diɣen ta, am iḥeckulen, am uqerdun-nni, tninna. Txedmeḍ un live ad tekkateḍ ɣef Ḥemza Aberkan. Tessneḍ-iyi kemmini? Ay awt rrxisa. Ur yi-tessineḍ ara. Tu me connais pas. Anda i tessneḍ? Tettdifundiḍ dadda-m. Ha? A ẓriɣ akk lexbayṭ-nwen. Am kemm am netta. Ad uɣaleɣ ad ken-afeɣ i live ad teẓrem. Ad yuɣal réseau, ad uɣalen les réseaux sociaux-agi d ayla-w. Privé. Ad sen-semmiɣ Facebook Ḥmed Aberkan. Bla Rebbi-nwen, ay ur ma kcem-itt-id, ma mačči s wudem-is. TikTok, am ur d-tuliḍ ara s wudem-ik ma tuliḍ-tt-id. Ma tuɣaleḍ ad d-tehḍreḍ Ḥmed Aberkan. Ma d les commentaires, winna xedmet ayen i wen-iɛeǧben. Mi ad tuɣalem, ur tessekneḍ ara udem-ik, wellah ma tuɣaleḍ ad tesleḍ awal n Ḥmed Aberkan. D'ailleurs, kra n wanda ara d-aliɣ, mi ara d-yali wabɛaḍ, ma ur d-ixdim ara aqamum-is, ulac lehdur d Ḥmed Aberkan. Ay ixabiten ziɣen takit, d ayagi d ccɣel-nwen. Ḥaca ṭṭrafi. Ahan tura tkemma tagawat, ad truḥeḍ ɣer Fransa melmi, asmi ar tmurt, melmi m-yeɛǧeb. Ahan kemmini a Taninna, ay aferciḍ, ad truḥem ar tmurt mi wen-yeɛǧeb. Yiwen ur ken-yessin. Nekkini ḥekmen-iyi 20 sna lḥebs. Ah? Et je suis fier s wudem-agi tettwaliḍ. Ah? Tôt ou tard, d nekk ara yettruḥun ar tmurt, kunwi ur tettruḥum ara. Yerna ad twaliḍ. Nekk axaṭer ṣfiɣ, je suis sincère. Nekkini ur yessiwet wul-iw, yella aḍad kan d amecṭuḥ. Akken i k-yenna lewhama, aqemmuc gar umeẓẓuɣ d uqemmuc llan rebɛa iḍudan. Nekkini ul-agi tettwalim axa yebɛed ɣef uqemmuc-iw. Mais réellement, il est juste à côté. Nekk d yiles-iw akken i ddukulen. Ayen yellan deg wul-iw qqareɣ-t-id nekk. Fkiɣ-as l'autorisation i yiles-iw. Ayen i d-iqqar yiles-iw, yefka-yas l'autorisation i wul-iw bac ad t-id-yini. Iles-iw d wul-iw d iḥbiben, ɛezlen, d aytmaten, deg yiwet tyemmat, deg yiwen ubabat, deg yiwen laṣel, deg yiwen, mačči am kunwi, lmux-nwen n waɛraben, ul-nwen, winat, ur ẓriɣ ara, iṛumyen. Iles-nwen, winat, deg inselmen. Awi-as ad tekker, amek ara temsefhameḍ d yiman-ik akka? Akka i d-tekkrem, c'est vrai. Wellah ar aqbayli, akka n tura, lmux-is d aɛrab, iles-is d ineslem, ul-is d aṛumi. Ma yeẓra anda tella, teqqel lǧessa-s kan i d taqbaylit. Lǧessa-s ad twaliḍ d aqbayli. D aya. Wamma ayen nniḍen akk, ulac, ur yesɛi ara akk, il n'est pas complet. C'est un Kabyle, ẓriɣ ara, mačči à moitié, kan à moitié nesɛa zzher. Ur yewwiḍ ara la moitié. Voilà, aytmaten, smeḥt-aɣ kan ma yella nezɛef, mais ad wen-d-iniɣ, nekkini ur ttawḍeɣ ara, mais ma yi-d-yaweḍ yiwen, mais ma ḥusseɣ, tura, ay agawa, tḥeqreḍ Ḥmed Aberkan, tḥeqreḍ-iyi nekkini. Tecfiḍ asmi nemsawal, nniɣ-ak acuɣer ur d-terriḍ ara i live-inu? Tenniḍ-d a weddi nekkini ad d-aliɣ ɣer ɣur-k, llant les familles-inu yettwalin, parce que teṭṭeyyaḥeḍ, nniɣ-as ṣaḥa, d'accord. Ay agawa, mačči deg wammas d akessar i theddreḍ tura? D ddeɛwessu n Ḥmed Aberkan i tewwiḍ neɣ ala? Aha teṭṭeyyaḥeḍ ula d kečč kter-iw. Acḥal iberdan i k-sliɣ i live deg wammas d akessar. Ad nuɣal, lmuhim. Tineslemt-agi ileḥḥun di la Kabylie, Ccix Arezqi, Ccix Buyezri, Ccix Bubu, Ccix Ḥenturi, Ccix ur ẓriɣ ara. Amek a Leqbayel i tettakem afus akk i wannect-agi? Amek akk i tḥemmlem akk lecɣal am wigi? Amek i tmeḍlem Crif Ḥamani s taɛrabt? Wasmi d-yekker yettɣenni s teqbaylit, tmeḍlem-t s taɛrabt. Tqeblem, ad tceqqirem, ad k-jeɛleɣ Ccix Arezqi i yemmuten. Ziɣ d Ḥamani. Awal-aɣ yettɛeggiḍ akk dinna, nniɣ-as ɛni yemmut? Wellah ar jeɛleɣ i lǧenna i tellam. Ikker-d Ccix Arezqi, a wen-d-ihedder, a wen-ixdem, a wen-d-lxiṭab. Ḥamani yemmut, Ccix Arezqi i lǧennet. Ɛawed-as ad tekker. Ad d-ihedder ɣef Ḥamani. Ad tcetki Ɛezrayen. Ala Ɛezrayen, a Ḥamani d argaz lɛali, Ḥamani d ineslem. Tiḥerq ddin n Ṛebbi-inek. Ay ar zerriɛa, tefkiḍ axeṣṣar i teqbaylit. Tefkiḍ axeṣṣar i la Kabylie. Ay awen uɛdaw n tmurt taqbaylit. Ha? Taqbaylit akka i tella zik, akka i tt-id-tettwalim, i tella ata. S leḥcic-is, s tzegzewt-is, s tjurḍ-is. Deg wasmi d-tekkreḍ a Ccix Bu, deg wasmi d-tbaneḍ a Ccix Arezqi, wa Ccix Buyezri, deg wasmi d-tlulem, deg wasmi d-tewwḍem kunwi, ad tqewwdem-aɣ la Kabylie. Ur d-yeqqim uẓru, ur d-teqqim ttejra, ula d ṛṛmel ixuṣ, ulac-it. Ula d ṛṛmel d aɣebbar kan i yellan. Tiqqit n ṛṛmel ulac-itt tura, ay atmaten. Parce que ulac aman, parce que Ccix Arezqi ara yettɛeggiḍ i Ṛebbi. A Ṛebbi, ẓram anda llan wigi? Itteɣlaq les vannes, itteɣlaq les robinets, itteɣlaq tiwwura. Ma tebɣiḍ ad ɣelqent akk tewwura fell-ak, ruḥ ad tettẓallaḍ. Ma tebɣiḍ Ṛebbi ad k-iɣleq les robinets n zzit uzemmur, n waman, isaffen, iɣeẓran, ruḥ ad tettẓallaḍ. Ma tebɣiḍ ad k-iɣleq Ṛebbi s les vannes ugeffur, ruḥ ad tettẓallaḍ. Tagi d tidet. Qeblet-tt neɣ ǧǧet-tt. Tebɣiḍ ad k-iɣleq Ṛebbi les vannes ugeffur, ruḥ bnu leǧwameɛ, ttẓalla, bla Ṛebbi ar tectiqeḍ tiqqit n waman. C'est ce qui se passe actuellement en Kabylie. Muqel kan tamurt, mačči fell-ak a Cubbar, mačči fell-ak. Muqel kan tamurt, ata, akka tubur, ata, muqel igenni, muqel. Parce que dagi, mačči d inselmen, muqel les vannes, les vannes ugeffur, muqel akka fetḥent, muqel. Akka t-id-ifteḥ Ṛebbi, muqel. Ṛṛubiniwat n waman, ifteḥ-itent-id akk Ṛebbi, H24 nekkni nesɛa aman. Ṭwiqan n tafat, ṭwiqan n tafat, ḥaca ma tɣelqeḍ keččini, ad teqqimeḍ i ṭṭlam. Zga tafat tella. Deg yiḍ deg wass. Dinna, ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ aman, ilaq ad tkecmeḍ ɣer lḥebs. Ma tebɣiḍ ad tesɛuḍ trisiti, ilaq ad tkecmeḍ ɣer lḥebs. Ma tebɣiḍ ad teswaniyeḍ, ilaq ad tkecmeḍ ɣer lḥebs. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ nnwaḍer, ilaq ad tkecmeḍ ɣer lḥebs. Aḥeqq Ṛebbi ara akka, ay atmaten. Di tmurt ttɣimaɣ 15 n yum ur cucufeɣ ara, ḥaca ma ruḥeɣ ɣer temda-nni n Lqahra, neɣ tamda-nni n Cɛufa, neɣ timedwa-agi nneɣ akk n zik, neɣ timedwa-nni iɣeẓran i Lǧemɛa n Sariǧ, ncucuf dinna. Zik, ah, tura ẓriɣ ur d-teqqimt ula d timedwa. Kulci yeqqur deg wasmi d-wwḍen ayen selmen Ccix Arezqi d terbaɛt-is. Aql-i a wen-t-id-ɛiwdeɣ, a wen-t-id-iniɣ. Ma tebɣiḍ ad iɣleq Ṛebbi fell-ak igenni s les vannes, wallah, ma tuɣaleḍ ad tectiqeḍ, ma tuɣaleḍ ad tesweḍ tiqqit n waman, ma tuɣaleḍ ad tesleḍ i ugeffur ikka-d ar lqermud, neɣ ar uxxam iḥelyiwen i tesɛam akken. Ma tebɣiḍ lmizirya, uɣal d ineslem. Ma tebɣiḍ lḥif, uɣal d ineslem. Ma tebɣiḍ lhemm, uɣal d ineslem. Ma tebɣiḍ lxuf di ddunit-ik kamel, uɣal d ineslem. Ma tebɣiḍ lǧennet, uɣal d ineslem. Ɛawed-as ad tesker tura. Amek, tamurt, tacekkart uyefki tectaqeḍ-tt, ad tkecmeḍ lǧennet. Afenyan am keččini. Jamais txedmeḍ lqaɛa Rebbi i k-d-ifka Rebbi, jamais tqeɛɛdeḍ atertur-ik akken illa, inna Rebbi d lḥeqq, ad tkecmeḍ lǧennet. Ha-ten-a, ha-ten-a d waman, ha-ten-a, Anda truḥeḍ llan. Anda nruḥ llan waman. Anda nruḥ ila usigna. D lweqt-is. Alors, tanemmirt aḥuddu ḥanu fell-awen akk kunwi aɣ-d-ittabaɛen. Awen-d-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa kunwi i yi-supportin diɣen, ama d lhemm-iw, ama d rregmat-iw, ama d zzɛaf-iw. Awen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant, ḥemmleɣ-ken aṭas a Leqbayel. Ayagi qeddceɣ akk, ayagi xeddmeɣ, ur t-xeddmeɣ ara kan i nekkini. J'espère que ahat wwiɣ-d ciṭuḥ, ttekkiɣ akka ciṭuḥ deg wayen yelhan, xas ṭṭeyyaḥeɣ, sexṣareɣ. Je suis conscient, ẓriɣ amek i ilaq ad xedmeɣ, ulac wi izemren ad yi-imel abrid. Akken ad t-waliɣ nekkini, neɣ akken ad t-lḥuɣ nekk, xaṭer zayed diktiḍ lḥaǧa, lukan ara ɛeddiɣ fell-as nekk mačči kif kif. Ay d-tiniḍ aɛerqub, lukan ma lḥuɣ deg uɛerqub-nni mačči kif kif. Xaṭer aṭas n leḥwayeǧ ur ẓrim ara, nekk ẓriɣ-tent. Ɣef annect-agi i ilaq, iɣaḍ-iyi lḥal, ɛaceɣ 54 sna di tmurt, ggriɣ-d di tmurt taberranit, terfed-iyi, tamurt-iw terkeḍ-iyi, tewwet-iyi, terra-yi lḥebs, teḥqer-iyi, tekkes-iyi kullec. Aql-i di tmurt n medden, heddreɣ ayen i yi-ɛeǧben, ttmeslayeɣ, sɛiɣ kullec, ttɛiciɣ bien. Dieu merci. Ad iḥrez Rebbi ugad ur nelli ara d inselmen. Ma d wid yellan d inselmen, ur ttqerribet ara ɣur-i, leɛnaya-nwen. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen. Smeḥt-aɣ kan, tanemmirt. Ad kemmleɣ aḥewwes n uqjun-iw. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.